Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Umanis, wuku Pujut, tanggal 18 Juli, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, musim layang-layang rauhe mangkin mapikolih majeng pedagang layangan. Kahanan inucap sane karasayang olih pedagang layangan sane madolan ring sisin margi ring Sempidi, Badung. Manut silih tunggil pedagang layangan ring Sempidi, Badung, Ngurah Oka, musim layangan warsane mangkin ngicen pikolihan majeng dane. Nyabran rahina wenten alit-alit sane numbas layangan sane kadol ring sisin margine. Ngurah Oka maosang soroh layangan celepuk miwah bebean paling lais katumbas olih pelangganipun. Ngurah Oka maosang taler ngadol tali layangan, plastik miwah layangan antuk grosiran. Sane marasa seneng ring pangrauh musim layangan warsane mangkin sida mapikolih majeng daganganipun. Agus Sudiatmika, Bali TV. Pamiarsa, Pura Goa Lawah ring Desa Pesinggahan, Kecamatan Dawan Klungkung, dados silih tunggil destinasi wisata religi umat Hindu ring Bali. Puja wali pura antuk kawentenan panyiuan lawah inucap kamargiang nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, sane katahnyane akeh karauhin umat antuk pedek tangkil. Pura puniki rumasuk sad kahyangan jagat, sajeroning ngajegang kahanan imbang spiritual Pulo Baline, tios pinaka genah pangubaktian, Pura Goa Lawah taler ketah kanggen genah upacara agama olih kramane, sakadi nyegara gunung. Anutin kapurwannyane, katarkayang pura puniki sampun ngadeg daweg abad kaping 11, mapaiketan sareng pamargan Empu Kuturan sareng Dang Hyang Nirartha. Ring pamargin puja wali, sane kamargiang nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, ketahnyane kakosekin olih para pamedek sane ngaturang bakti, tios pinaka genah spiritual miwah destinasi, Pura Goa Lawah taler genah para pedagang mapikolih antuk nanjang daganganipun. Juliana, Bali TV. Indik destinasi anyar ring Karangasem. Pamiarsa, Orti punika jagi katur malih ajebos. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian kusung matulang lindung wasane dengan bebayuhan wraspati langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Pamiarsa, Bali nénten wantah madué pat danu sané kauningin krama sakadi Danu Batur, Danu Bratan, Danu Buyan, miwah Danu Tamblingan. Wénten malih siki sané tambis kaurati, inggih punika Danu Yeh Malet, sané magenah ring Banjar Yeh Malet, Désa Antiga Kelod, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem. Danu Yeh Malet magenah ring Désa Angantiga Kelod, Kecamatan Manggis, Karangasem, dados danu kaping lima ring Bali, risampun Danu Batur ring Bangli, Danu Bratan ring Tabanan, miwah Danu Buyan miwah Tamblingan ring Buléléng. Kawéntenan danu inucap sadurungnyané durung kauningin akéh kramané, mawinan matutup taneman langkungan warsa. Rawuh mangkin, kawéntenan anyar sampun kapanggih, mawinan sampun kabersihang olih TNI saking Korem 163 Wirasatya sareng krama irika. Sajeroning pamarginnyané, muatang kalih bulan antuk mresihang, antuk jimbar danu 8 kantos 10 héktar. Rawuh mangkin, danu inucap sampun sida nglimbak dados destinasi wisata alam. Manut silih tunggil pangunjung saking Gianyar, Wayan Sumiarta, rauh saking Karangasem antuk malancaran ka Danu Yeh Malet, wusan manggih ring média sosial. Manut dané, pakantenan danu puniki becik tur madué selah antuk klimbakang dados wisata alam miwah spiritual. Sakéwanten, dané ngaptiang wénten penataan mangda danuné sayan bersih tur wénten genah parkir majeng pangunjung. Dapat informasi dengan adanya danau niki dari mana, Pak? Dari media sosial, di Facebook. Ya. Pak, niki kan baru dinormalisasi ke danau niki. Pak, menurut Bapak setelah berkunjung seperti apa? Mungkin ada yang perlu dibenahi atau apa, seperti apa, Pak? Oh. Silakan, Pak. Ini kayaknya hanya kurang ditata aja, kurang ditata aja. Tapi kan ini masih alami. Masih dalam proses. Masih dalam proses, ya. Mungkin untuk ke depannya gitu dah, supaya ditata agar kelihatan lebih bersih, lebih bagus gitu. Kawéntenan Danu Yeh Malet dados destinasi anyar puniki, kaptiang nénten wantah nglimbakang kawéntenan wisata ring Bali, nanging taler panyokong ékonomi krama irika nglintangin panglimbakang pariwisata berbasis alam. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik wewidangan anyar Kota Singaraja kasanggra becik. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, kawasan Titik Nol Kota Singaraja rauh mangkin sampun kabecikang. Pemerintah Kabupaten Buleleng resmi ngicenin lampu sajeroning uji coba penerangan ring genah sane merevitalisasi inucap. Nyanggra galah sande, kahanan Titik Nol Kota Singaraja kakosekin krama sane ngaksian pakantenan surya matilar ring tengahin kota antuk mafoto miwah maolahraga, alit-alit kantos sane sampun duur nyanggra wewidangan anyar Kota Singaraja sane sampun kabecikang inucap. Nyanggra galah wengi, lampu sampun kaidupang antuk kawentenan telung benang buah sajeroning revitalisasi sane sampun mamargi 90%, tios ngwentenin margi sane terang, wewidangan inucap taler kajangkepin kursi taman saha taru tabebuya antuk mastikayang kahanan dekdek pangunjung tur sapisanan mecikang wewidangan punika. Ada kantong-kantong parkir di sebelah utara, di sebelah barat, sama di timur itu. Nanti tahun depan kita tata sampai di Puri, sampai di Pasar Buleleng, dan ke barat sampai di ini, di semua, di kuburan. Iya. Kuburan Medan. Utara juga nanti di sebelah sana. Sajeroning ngemit kaamanan tur manah dekdek kramane, sampun kapasang kamera pengawas saha nincapang prakanti sareng pecalang, pangupaya inucap antuk nampenin balap liar, genah irika taler sampun mapasang fasilitas pengendali kecepatan. Lianan punika, krama sane rauh sida ngawigunayang genah parkir resmi sane sampun kasiagayang ring Kantor Bapenda Buleleng, Gedung Laksmi Graha, miwah Kantor Bupati Buleleng. Pungkuran, Titik Nol Kota Singaraja sida anggen ruang publik sane aman tur representatif, sapisanan dados ikon anyar kebanggaan masyarakat Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV. Indik wesanan Taru Kopi, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, petani kopi sajeroning ngamargiang swaginanyane sayuakti pinaka prawireng majeng palemahan. Taru kopi sane kapretenin becik sida ngwantu nyerep emisi karbon, pinaka pamidabdab nampenin panglimbakang sasih utawi nature based solutions. Founder Cup Coffee Foundation, Reza Rabianus, nugesang, ngwangun rasa éling majeng palemahan muatang galah saha pangupaya nglimbakang panguruhan sané sumangken, Utamanyane majeng kelompok tani miwah yowanane, rawi mangkin asilnyane sampun sayandangan kapanggih ring lapangan nglintangin ekosistem terintegrasi. Manut dane, petani kopi Catur Kintamani puniki sujatinyane pinaka prawireng majeng palemahan, mawinan pertanian kopi ring alase katarkayang sida nyerep 5 yuta ton karbon dioksida utawi CO2. Kebutuhan sehari-hari, sebenarnya mereka itu pahlawan lingkungan. Karena kegiatan mereka itu sebenarnya di dalam hutan kopi bisa menyerap emisi karbon. Nah, kegiatan inilah Kop Kopi Foundation ini bahasanya menjadi agregator atau menjadi mungkin bahasanya ketua kelompok, karena nggak mungkin kan petani, ratusan petani itu kumpulin data, melakukan semuanya. Jadi kamilah yang mengumpulkan kegiatan petani, lalu mendaftarkan kegiatan ini ke dalam platform SRN PPI tadi. Jadi kita ada target 24.000, 23.480 itu bisa menyerap sampai hampir 5 juta CO2, ya. Petani kopi Desa Catur, Made Sukayana maosang, ring pamargin sistem pertanian organik sampun mabukti mawasana becik inggian majeng baga ekonomi miwah kualitas hidup majeng para petanine, sajeroning nincapang pikolihan, saha nees sisan produksi, paiketan dane nelebang konsep zero waste antuk ngolah produk sampingan dados komoditas sane sida ngasilang jinah sane rawi mangkin sampun sayan kadautin kramane. Wusan mupu, kopi maolah olih petanine, yening wenten ampas kopi, kadadosang teh kopi sane kalimbakang ring supermarket ring kota. Kopinya diolah sendiri, jadi produk kami, makanya istilah pertanian atau perkebunan kami di Langit Bali, from the soil to the cup. Jadi kami dari pembibitan, budidaya, pemeliharaan, kemudian panen, proses pasca panen, kami juga sangrai sendiri, sampai olahannya jadi packaging seperti ini. Jadi selain kopi tadi, kami juga olah limbahnya atau kulitnya menjadi teh. Kalau produk kopinya yang beredar di beberapa supermarket sudah packaging seperti ini. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra nyatiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.